sbiṭar, icuhden mebɣir leslaḥ. Ddunit fell-awen i thedder, d kunwi i iɛetben d ṣṣeḥ. Ṛebbi a wen-irnu leqder, amuḍin yis-wen yefṛeḥ. Ṛebbi a wen-irnu leqder, amuḍin yis-wen yefṛeḥ. Amin. Azul fell-awen, azul fell-akent, ansuf merra s inebgawen-nneɣ n lḥerma i yellan dagi gar-aneɣ. S lferḥ d ameqqran i ḥeḍreɣ timlilit-agi yid-wen. Di tazwara, ad snemmreɣ yakk iɛeggalen n Waggur Azeggaɣ Azzayri i iqedcen di teswiɛt-agi iweɛren mačči d kra. Seg wasmi yebda waṭṭan-agi n Covid-19 armi d ass-agi, ad ten-snemmreɣ diɣen aṭas aṭas imi d-heggan leqdic icebḥen. Ad snemmreɣ diɣen akk wid i d-yefkan afus n lemɛawna, ama s tedrimt, ama s wayen nniḍen. Ad snemmreɣ yakk tixeggaḍin i iɛawnen, i d-ixaḍen les bavettes. Ad snemmreɣ diɣenni imejjayen, iɣallen usellek, iɣallen n laman, mebla ma ttuɣ ifremliyen, akk wid ixedmen di sbiṭarat, akk wid iqublen taswiɛt am tagi s lǧehd n yiɣallen. Ahat ur xemmemen ara ɣef tezmert-nsen akken seḥbibren ɣef tezmert n yimdanen nniḍen. Ilmend n tejmilt-agi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen d tameqqrant, tanemmirt s tussda, tuklalem tajmilt d tameqqrant. Tanemmirt. Uqbel ad nɛeddi ɣer wahil-nneɣ n wass-agi, ad ḍelbeɣ deg-wen ad nbedd dqiqa n tsusmi akken ad nesteṛḥem ɣef wid yewwḍen leɛfu Rebbi, di leɛnaya-nwen. Tanemmirt.